Cínottú Western News hoódde Bormar zubanor mediattú ekkán hóbor publish goijjé, ekkán hóboror Facebookor page. Ziyanor maze Cek Hasina bir foto dehór, yáni riya. Eçé hoódde Bangladecór wonjicók houn zennú accíl, agor furan wonjicók zennú accíl, Prime Minister Cek Hasina zibá Indiyar maze dai goi íbar eri. Aijja 17 tarík November 2025 din íyara dase kuthor faisala goijjé de íbare teidang camma goijjé hoiyóre. Teidang mani íbare mittudondo. Íbare mittudondor hókum goijjé hoiyóre aijja kuthor faisala 17 tarík November 2025 din kuthottu faisala goijjé de. Íbar fáñci. Rohingya zubanot hoité gile íballa aijja dase kuthottu fáñcir hókum ói giyé goi. Te zaráttu detail zainto mone hoó, link iyanor maze golile onora detail ar bou lamba gori lekí. Hon hon woktor maze hodún hodún manúic íba kotol goijjé, ar manúic di kotol goráiye, íbar maze hon hon halak goribo, ere detail duniyait lekha asé, izzot beizzot óiba, háliya moron foribo, jahannamot za foribo. Toi arekkán hotá, mor bái en ókkol, bout manúic ókkol lot fa zar, koumolla hoó bála, Hinduye waz goijjé fán. Lasor maze zaiyóre tar notija nile de, ite munafek, ite jasus, yián nili zagói. Etolla añárar héçe uggúa mesal diyóre hotá hoi. Uggúa maiyafua, uggúa morotfua bóle hoijja bazai. Te maiyafua de asé, morotfuar uore zaite sar, marar maze karate mara, folana mara, dasana mara. Mashallah. To areggúa morotfuaye hoódde, morotfuare hoói de dina, morotfuaye morotfuare hucíyar gorí de din. Ei, sais uçá, sul dóribi sais maiyafuar. Toi iya háre de diyan, hucíyari háre de de. Sul dóribolla hoódde, háre de hoódde. Ó morotfuare hoódde. Te héndilla mosola e fa zar. Te hétolla bái en ókkol iín no goijjó ni, añí onoráre hoi. Oinno decór hotá bilkúl no hoibá. Kiristanor hotá, folanar hotá, dasanar hotá, híin bilkúl abas no nelaibá onorá. Híin loi añárar loi honó hók nái, honó dokól nái. Zodi Ruáingga ódde óile, Ruáinggar namor mazé, ki nam hoó, ziín hodún de asé, moksud ókkol asé, hítara bout dhilla de asé ki, ehón Ruáingga boni aró Ruáinggar hélaf gorédde ham ókkol asé. Te hétolla bazi ókkol, Ruáingga óile Ruáinggar ham goró, Ruáinggar hélaf ham no goríba. Toi onorá híin hé torika loi aró koumoré duha no diyó. Ar zedún rifujir mazé bái en ókkol asó, onorá nizoré nize gom óibolla kucíc goró. Anóle maramarir mazé hótom ói zaibá goi. Falla fadir mazé hótom ói zaibá, héçe, héçe dhor mani no háçe. Thaim ibár mazé zedin añárar rait hók át mazé ai zaibá goi, hédin dhor manúic boni faribá. Tuáñrare añára ziín zeddúr hók asé, héddur hók mutabek tuáñrare añára banaiyum. Añára midiyar mazé awaz didde, añára dhor manúic bonibolla hoidde no. Tuáñralla hoidde, fura koumolla, anewala zete, zedún niki aibó kiyamot bor, iín beggúnolla cántilla buli añára awaz didde. Añárar faidalla añára goridde no. Te hé hotálla onorá ziín niki rifuji ma komiti bandor folana gorór, dosana gorór, bazi ókkol, tuáñra Bormar dalal boni aró imbecile óiye de manúic. Onorá añárar zimmadar no bonibá. Tuáñra Borma Muslim oinno koum boni giyó goi. Tuáñra añárar koumor ham keéngori goríba? Híyan uggúa maincóttu biccác aibó né tuáñrar uore? Toi tuáñra añáráre eto bosór goijjó besa kina, hókumotor biccó, hé, duniyar biccó, bout goijjó, añára eto din bordac goijjí. Sár mer thaim iyanor mazé honó maa bafor, honó no bafor fuaré añára giyan goríyum, izzot no diyum. Hotá no buzó? Yián gom gorí kéyal goríba. Yián gom gorí kéyal goríba. Etolla onorá dhor manúic bonibolla no saiba. Koumor hédmot goríbolla kucíc goró. Zodi koumor hédmot goró de, zeén niki eggúa gura fua aiya Amerikar mazé zaiyóre fonná foittó giyé de, Mastor Sódullah asé diya, híbare kiyólla añára bála buzir, bála hoóir. Híba koumolla hotá hoódde etolla. Tuñí bála zodi ódde óile, tuáñre bála hoó no foribó ar zonottún. Ende de asé kina hoó kúcbu furibó, kúcbu aibó. Zodi bura ódde óile bura awas aibó, bura Bura za asé ki na hoó, maincóttu niyotor mazé bura, bura awaz aibó. Te hétolla hoóidde, bála óibolla kucíc goró. Añáráttu oinno decór hotá, Israilor hotá, folanar hotá, dosonar hotá, iín de asé hoó laga no forer. Iín tuáñra kiyólla engori buzí aiyér? Hé? Añáráttu kiyólla ítarar hotá hoó forer? Héçe bútore aijja Folostinor mazé tuáñra añáráttu munafik bicí asé. Allaye héçe azab kiyólla beci diyé de hoó fare né? Ítara Kuran Córif fori buzí, hádis Córif fori buzí, toó zettór mazé tará héngoré hé, híyanor mazé azab bicí diyé de. Tuáñra añárar bútore no buzír de hétolla Allaye cóñço cóñço azab der de. Tóile hétolla buzáile, buzí faille buzáo, buzái no faille manúic íba hótom gorí félo. Eddur asé de. Oinno oinno nái. Buzái faille buzó, buzái no fare manúic íba hótom gorí félo. Mari hótom gorí félo, honó beçare hontú dohoni gorí tú dora no foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar fólana, dosana, oicá, moicá, kaferor hotá añárar fúañti hoó no forer. Tarár ham tará gorer. Tarár din loi tará. Añárattú tarár hotá hoó forer. Tuáñra dec sára, koumiyot sára boinno. Tuáñra dec ola, koumiyot sára, koumiyot ola, right ola, kengóri boniba? Yíanor kucíc goriba de.